Tekst manny na 19 listopada. Czuwajmy i bądźmy trzeźwi. 1 Tesaloniczan rozdział 5 werset 6. Komentarz parauzyjny. Czuwajmy w sensie zwracania pilnej uwagi na wszystkie wskazówki, których Pan Bóg nam udzielił odnośnie służby nadającej się do przyjęcia przez Niego. Czuwajmy nad samymi sobą, usiłując jak najdokładniej postępować śladami wielkiego najwyższego kapłana. Bądźmy trzeźwi w znaczeniu braku lekkomyślności, byśmy będąc szczęśliwi, radośni w Panu, wolni od trosk, które przygniatają innych z powodu złego zrozumienia charakteru i planu Ojca, byli trzeźwi w znaczeniu głębokiego oceniania obecnych sposobności i przywilejów związanych ze służbą dla Pana, nie pozwalając, by z powodu bezmyślnej niedbałości, sposobności i przywileje wymykały się nam z rąk, czego później żałowalibyśmy. Reprint numer 3054. Komentarz epifaniczny. Słowo czuwać oznacza stać na warcie. Sugeruje ono, że mamy być uzbrojeni, nie zasypiać, analizować nasze usposobienie, myśli, motywy, słowa, czyny, otoczenie i wpływy działające na nas i przez nas, sprawdzając wszystkie rzeczy, które chciałyby wejść do sfery naszego umysłu i serca lub ją opuścić. Powinniśmy nie dowierzać ich twierdzeniom o przyjaźni, domagając się dowodów takich twierdzeń, wychwytując te, które nie są w stanie ich dostarczyć, a pozwalając wyjść lub wejść takim, które je mają. Powinniśmy analizować całą sferę naszych obowiązków i przywilejów, pozostając na straży aż do zmiany warty. Być trzeźwym znaczy posiadać równowagę usposobienia i osądu, nie przeceniając ani nie lekceważąc uczestników walki, uznając słabości, potrzeby, cele i osiągnięcia własne oraz naszych wrogów, a także moc, cele i pomoc naszego wodza, uznając trudności, czas trwania i cel naszego boju oraz pewność tego, że niewierni zostaną pokonani, a wierni odniosą zwycięstwo. W wyniku takich rozważań powinniśmy praktykować wielką i ciągłą ostrożność. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. 2 Mojżeszowa rozdział 23 werset 13, a we wszystkim, co my wam powiedział, ostrożnymi bądźcie. Imienia też cudzych bogów nie wspominajcie, nie będzie słyszane z ust twoich. Rozdział 34 werset 12. Strzeżże się, abyś snać nie stanowił przymierza z obywatelami ziemi onej, do której ty w niej idziesz, żebyć to nie było sidłem pośrodku ciebie. 5 Mojżeszowa rozdział 4 wersety 9 i 23. A wszakże miej się na pieczy, a strzeż duszy twej pilnie, byś snać nie zapomniał na te rzeczy, które widziały oczy twoje i aby snać nie odstąpiły od serca twego po wszystkie dni żywota twego, i oznajmisz je synom twym, i synom synów twoich. Strzeżcież się, byście snać nie zapomnieli przymierza Pana, Boga waszego, które uczynił z wami, a nie czynili sobie tego obrazu na kształt jakiejkolwiek rzeczy, jako ci rozkazał Pan, Bóg twój. Jozuego rozdział 22 werset 5. Tylko strzeżcie pilnie, abyście zachowali przykazanie i zakon, który wam rozkazał Mojżesz, sługa pański, abyście miłowali Pana Boga waszego, a chodzili wszystkimi drogami Jego, chowając rozkazania Jego, dzierżąc się Go i służąc Mu ze wszystkiego serca waszego, i ze wszystkiej duszy waszej. 1 Królewska rozdział 8 werset 25. Przetoż teraz, o Panie, Boże Izraelski, ziść słudze Twemu Dawidowi, ojcu memu, coś mu powiedział, mówiąc, nie będzie odjęty przed twarzą moją z narodu Twego mąż,
który by siedział na stolicy izraelskiej, jeśli tylko będą przestrzegali synowie Twoi drogi swej, chodząc przede mną, jakoś Ty chodził przed oblicznością moją. Psalm 39, werset 2. Rzekłem, będę strzegł dróg moich, abym nie zgrzeszył językiem swym, włożę munsztuk w usta moje, póki niepobożny będzie przede mną. Psalm 141, werset 3. Panie, połóż straż ustom moim, strzeż drzwi warg moich. Przypowieści Salomonowe, rozdział 4, werset 23. Nad wszystko, czego ludzie strzegą, strzeż serca Twego, bo z niego żywot pochodzi. Malachiasza, rozdział 2, werset 15. Boazasz nie uczynił jednym, choć mu jeszcze ducha zbywało. A czemuż jednym? Aby szukali nasienia Bożego, a tak strzeżcie ducha swego, a z żoną młodości swojej się zdradliwie nie obchodźcie. Ewangelia Mateusza, rozdział 16, werset 6. I rzekł im Jezus, patrzcie, a strzeżcie się kwasu faryzeuszów i saduceuszów. Rozdział 24, werset 4. I odpowiadając Jezus, rzekł im, patrzcie, aby was kto nie zwiódł. Rozdział 26, wersety 40 i 41. Tedy przyszedł do uczniów i znalazł je śpiące, i rzekł Piotrowi, takżeście nie mogli przez 1 godzinę czuć ze mną? Czujcież, a módlcie się, abyście nie weszli w pokuszenie, duch ci jest ochotny, ale ciało mdłe. Ewangelia Łukasza, rozdział 11, werset 35. Patrzajże tedy, aby światło, które jest w tobie, nie było ciemnością. Dzieje apostolskie, rozdział 20, wersety od 28 do 31. Pilnujcież tedy samych siebie i wszystkiej trzody, w której was Duch Święty postanowił biskupami, abyście paśli zbór Boży, którego nabył przez własną krew. Boć ja to wiem, że po odejściu mojem wnidą między was wilcy okrutni, którzy trzodzie folgować nie będą. A z was samych powstaną mężowie, mówiący rzeczy przewrotne, aby za sobą pociągnęli uczniów. Przetoż czujcie, pomnąc, żem przez 3 lata w nocy i we dnie nie przestawał napominać ze łzami każdego z was. 1 Koryntiów, rozdział 10, werset 12. A tak kto mniema, że stoi, niechże patrzy, aby nie upadł. Rozdział 16, werset 13. Czujcież, stójcie w wierze, mężnie sobie poczynajcie, wzmacniajcie się. Efezów, rozdział 5, werset 15. Patrzajcie tedy, jakobyście ostrożnie chodzili, nie jako niemądrzy, ale jako mądrzy. Rozdział 6, werset 18. W każdej modlitwie i w prośbie modląc się na każdy czas w duchu, i około tego czując ze wszelką ustawicznością i z prośbą za wszystkich świętych. 1 Tymoteusza, rozdział 4, werset 16. Pilnuj samego siebie i nauczania, trwaj w tych rzeczach, bo to czyniąc, i samego siebie zbawisz, i tych, którzy cię słuchają. Żydów, rozdział 2, werset 1. Przetoż musimy tem pilniej przestrzegać tego, cośmy słyszeli, byśmy snać nie przeciekli. Rozdział 3, werset 12. Patrzcież, bracia, by snać nie było w którym z was serce złe i niewierne, które by odstępowało od Boga żywego. 1 Piotra, rozdział 1, werset 13. Przetoż przepasawszy biodra myśli waszej i trzeźwymi będąc, doskonałą miejcie nadzieję ku tej łasce, która wam dana będzie w objawienie Jezusa Chrystusa. Rozdział 4, werset 7. A wszystkiemu się koniec przybliża. Rozdział 5, werset 8. Trzeźwymi bądźcie, czujcie, albowiem przeciwnik wasz diabeł, jako lew ryczący obchodzi, szukając kogo by pożarł. Pieśni 13.
145, 1, 20, 44, 130, 183. Wiersze Brzasku, 224, odwagi. Poranek świta. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5256. Pytania: czy w tym tygodniu zwracałam uwagę na ten tekst? W jaki sposób? Dlaczego? Jaki był tego wynik? Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.